السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب أرواحنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الآية، أما بعد. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para ru-ghuru, para asatid sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Wa akhussu bidzikri wat ta'zim Shahibul Fadilah was Samaha, Ketua Takmir Masjid Al-Qadar, sè molja Kiai Haji Muhammad Nur Khulis, sareng sadhâjâ pengurus-pengurusèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Aparatur pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, èbhu-èbhu, ka'-kaka', lè'-alè', tor ca-kanca sè senasib saagama sè bhâdhân kaulâ hormati. Hamdan wa syukran wa tamjidan lillah. Puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik sareng hidayahèpon sè ampon ètotta' ètowang dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, saèngghâna è malem kasempatan mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa akompol, bisa bertatap muka neng è tempat, è majlis pon kebbhunan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat sareng salam moga-moga terus tercurah limpahkan kepada junjungan kita, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta tor ngangkès bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantona kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Ajunan sadhâjâ Tan-tarètan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, alhamdulillah, kaulâ asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem mangkèn bisa ètapangghi sareng panjhennengngan sadhâjâ, ghellâ' kaulâ ta' nyangka sè taon sè tapongkor è masjid ka'dinto ngatorè dhân kaulâ, kaulâ pa'-reppa'na sara sakè'. Ghellâ' maggis para' ta' bisa hadir polè. Teppa' kol 5 sore kaulâ ghumèghil, pettengngen ta' nèng jâgâ. Alhamdulillah, samponna dhân kaulâ èparèksa ngabi' 500, Pa', Bapa', Bu, Ibu. 500 rupiah èkessèk ghâru bân binè. Alhamdulillah bisa jâgâ mangkèn panèka. Ghân 500 rupiah pèra' kessèghân sè kona ghâru. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan sadhâjâ wajib asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalèkana kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu èparèngè kasèhatan tor kasempatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ bisa beraktivitas, karena sehat itu mahal. Mangka dhâri panèka kaulâ bi' ajunan pandai-pandailah menggunakan kesehatan dan kesempatan ka'dinto è dalam sesuatu yang memang berharga mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan sadhâjâ tan-tarètan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dhâbuna Imam Bukhari neng è syairèpon, "Ightanim fil faraghi fadla ruku'in, fa asa an yakuna mautuka baghtatan." Ngèrèng gunakan kalowongan kasempatan waktu kita è dhâlem mabânnya' aruku' ka Allah. Kita pabânnya' asojud ka Allah, kita pabânnya' alako kabaikan-kabaikan para rabu apa-napa. Fa asa an yakuna mautuka baghtatan. Tako'-tako' ajhâl patèna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ dâteng secara mendadak. Fakam min sahihin ra'aita min ghairi suqamin kharajat nafsuhun nafisatu faltatan. Banyak orang sehat yang telah kita saksikan bersama. Banyak orang sehat yang telah kita lihat bersama. Min ghairi suqamin, ta' osa sakè' ghâllu. Kharajat nafsuhun nafisatu faltatan. Errohna sè antik, nyabâna sè berharga kalowar secara mendadak, ta' sakè' ghâllu matè. Kaulâ andi' kanca para rabu, bapa'na aktivitas sè naè' bhungkana tarèbung, kol 4 sore mangkat, adzan maghrib palèman. È bâkto ka'dinto bapa'na naè' kol 4, adzan maghrib tadâ' palèman. Èsarè bân na' potona, "Pa', bâ'na bâdâ dimma, Pa', ma' tadâ' molè, Pa'?" "Iyâ, satèya la adzan maghrib, Pa', èsarè." Ètemmoni sandal la bâdâ è bâbâna tarèbung nalpè' è bâbâ. Bapa'na temmo ghârrâ nyalpang è attas tarèbung matè. Nèka sè mangkadhâ sehat, sè mangkadhâ seggher. Mon ta' sehat, ta' kèra bisa ongghâ ka attas tarèbung. Bilâ toronna temmo ta' kellar toron, nyalpang è attas tarèbung. Dhu, matèna èpatèngghi bân Allah, èonjhuk èsabâ' è attas tarèbung. Tako'-tako' bâ'-abâ'ân saka'dinto para rabu, abâ' sehat, abâ' leluasa, abâ' seggher, temmonè ajhâl merenggut kita secara mendadak, sementara kita tidak pernah sujud ka Allah, sementara kaulâ bi' ajunan ta' pernah aruku' ka Allah. Nantinya setelah kaulâ bi' ajunan dibaringkan Allah dâjâ mèrèng bârâ', di alam barzah akan merasakan penyesalan yang luar biasa, para rabu. Dhân kaulâ, sataon sè tapongkor Isra Mi'raj sè dhimèn pon ètangèsè ta' èkakellar, ampon sadhâjâ keluarga nangès, ton-katonna kaulâ sè matèya kaadâ'. Tapè jhâ' rèng-orèng matè ta' èbâghi ka rèng sakè' malolo. Ma' aponapa tatangghâna dhân kaulâ teppa' dimor lao'na compo', sehat, teppa' bulân Ramadan tangghâl 27 ngakan palotan matè. Saèngghâna rèng Bângkal ngoca', "Sènga' jhâ' jân-dhujân ka palotan matè kana'." Dhâddhi mangka dhâri panèka, kaulâ bi' ajunan sadhâjâ mangkèn memperingati Isra wal Mi'raj èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dân kaulâ ta' acarèta'a parjhâlânan sè ampon bân para ulama, para kèyaè ampon èjellassaghi sadhâjâna. Dân kaulâ ngabâlâ'â lè-ollèna bighina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj, tadâ' laèn narèma parènta solat sè lèma bâkto. Mangka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, parènta sè èparènta'aghi Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto sè sampè' ta' cokop Allah marènta lèbât Al-Qur'an. Powasa lèbât Al-Qur'an cokop. Hajji kawâjibhânna lèbât Al-Qur'an cokop. Sadhâjâ panèka èpalèbât Al-Qur'an bân Allah. Tapè mon urusan solat, dâri sakèng sanget pentingnga solat, Allah ta' cokop lèbât Al-Qur'an sampè' manggil kakasèna sè anyama Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kaangghuy narèma parènta solat panèka. Mangka kaulâ bi' ajunan para rabu, mon terro salameddhâ è dhunnya, terro salameddhâ è alam akhèrat, tadâ' laèn kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ngèrèng bertakwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ngalaksana'aghi ibadah solat. Mon terro kaulâ bi' ajunan samporna odi'na è alam dhunnya, samporna paghi' è alam akhèrat, modalla ta' rat-malarat, modalla ta' nya'-bânnya', patakwa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, selesai urusan. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan terro ghâmpang rejhekkè, ta' patè sang-tasangsang, ta' rat-malarat, jâgâ solatta lèma bâkto, èjhâmin maka kaulâ bi' ajunan bhâkal lancar rejhekkèna. Jhâ' bâdâ kadhâng lakè binè panèka ngoca', sè bapa' nèka ngoca' ka binèna, "Lè', Dhi', engko' bân bâ'na rèya, Dhi', alako saarè samalem rajâ ollèna, kadhâng 500.000, kadhâng 300.000, tapè arapa, yu, Dhi', ma' enga' nyerrop plastik soro'. Èserrop, serrop, serrop, kembung-kembung soro' polè. Pola engko' lambâ', Dhi', sè akabin bân bâ'na lopot addhep. Ayu, engko' mè' polana addhep dâ' bârâ' lambâ' engko', saèngghâna ta' jhâjâ satèya. Ayu, Dhi', ngonjhânga kèyaè, engko' nganyarana kabin karè addhebbhâ dâ' attas satèya engko'." Kadhâng waktuna pernikahannya yang selalu disalahkan, mon waktona solatta ta' patè èkèr-pèkkèr. Ta' patè èkèr-pèkkèrè. Nèka yang akan mengundang laèp. Silahkan, Pak, Bapak, Bu, Ibu, kaulâ bi' ajunan alako saarè bhenteng, mon parlo sabulân bhenteng, mon parlo polè sataon bhenteng jhâ' istirahat. Dhunnya malolo tompo', dhunnya malolo serser, tapi ketika kita tidak pernah melaksanakan parentana Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan harap dhunnya yang kita dapatkan bhâkal dhâddhi dhunnya sè barokah, malah kadhâng bân Allah dhunnyana èghâbây sèksa'an dâ' ka orèng-orèng sè ta' takwa ka'dinto para rabu. Bilâ tapalang ca'èpon pantun narèng Madhurâ, karè kapas bân kapona, dudul bân bâjigghâ kenthangnga ko'-nongko', karè tarapas lakona, bhendhul bugghigghâ otangnga apo'-tompo'. Tolos ta' ollè napa sakalè. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan sadhâjâ mon pon bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka èjhâmin rejhekkèna samporna. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, Kiai Haji Muhammad Habibullah bin Rais bin Ibrahim, pengasuh Pondok Pesantren Al-Is'af Kalabaan Guluk-Guluk Sumenep. Allahummaghfir lahu, beliau adhâbuwâghi, "Sa'adatud daraini fi taqwal ilahi wa hiya min jahalatin lan tahsula." Tako' ka Allah bhendhâna kaontongan, patako'na orèng budhu kalèrowan. Dhâddhi tako' ka Allah, takwa dâ' ajunanèpon Allah, modhâlla orèng terro ontong è dhunnya, ontong è alam akhè-. Orèng ghâpanèka mon pon terro ontongnga dhunnya akhèrat, pon patakwa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namon para rabu, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala harus èdhâsarè kalabân tantona èlmo aghâma. Aponapa? Karna patako'na orèng budhu kalèrowan, tako'na ka Allah orèng sè tadâ' èlmona, ka'dinto sadhâjâna bânnya' kalèrona, rosagghâ bân bhendherra abânnya'an rosagghâ. Lambâ', Bâdâ santrè kona. Omorra sekitar 40 dâ' attas. Po-seppo kabbhi, kèng dhu-budhu. Kèyaèna seppo ngajhâri ka santrè, "Cong, nga' rèya solat, mentakbir nga' rèya, i'tidal nga' rèya, ruku' nga' rèya, sojud nga' rèya. Ayo, na', asolat." "Paham, Cong?" "Èngghi, Kèyaè." "Yuk, asolat maghrib berjamaah bersama." Abhâjâng bersama, noro' bunte'. Namong santrè ka'dinto dhu-budhu sadhâjâna. Dhâddhi pèttong saf ka budi. Asolat takbir kèyaèna, "Allahu Akbar." Noro' bunte' santrè kabbhi. Aruku', noro' aruku', i'tidal, noro' i'tidal, asojud, noro' asojud. Ollè du raka'at, kèyaèna pa'-reppa'na asojud, sokona èsengnga' kala. Ngettè' kèyaè ka budi, carapat. Bân essap sè partama, kette'anna kèyaè èsangghu gerakanna solat, èkèrèm ka saf sè nomer 2, carapat. Terros ghântè kèrèm, carapat, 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 ghântè kettè' ka budi. Ollè pèttong saf sè dhi budi adâ' èkette'a pas manjheng nandu' ka adâ', jerbat. Ma' nandu' kakè, adâ' èkette'a engko' acem-macem bâ'na. Anèka para rabu. Ibadana orèng budhu kalèrowan. Lambâ' bâdâ orèng BDKCT. Budhu kecceng to'ot. Nèka ngoca', "Dhu, ca'na sapa ra orèng sukses è dhunnya, sukses è alam akhèrat, iyâ kalabân èlmo, mon ca'na engko' enjâ' kalabân pèssè." La papartajâ ka sèngko', orèng jârèya pabânnya' èlmona, yâ, mon ta' andi' pèssè, anganga, ta' èra dâpa' ka Mekka. Yâ, dhu-budhu ngangko', BDKCT, budhu kecceng to'ot. Tapè engko' bânnya' pèssèna, dâpa' ka Mekka. Mangkat ongghu ka Mekka, tapè è dâlem lakona ibadana sadhâjâna panèka bânnya' rosagghâ. Ca'èpon kancana, dâpa' ka Mekka pèra' entar mengnga'-mengnga' pèra'. Mengnga' malolo, pas ngoca' ka kancana, "Adhu, ta' soro orèng berbondong-bondong dâri Indonesia ka Mekka, dâri Malaysia, dâri Singapura entar ka Mekka, ternyata è Mekka lebur, yâ, tèra' kosè. Dhu ma' ta' tèra'a mara jhâ' aghina kosè rajâ," ca'èpon. Ka'bah èrekennaghi. Puh, dâri budhuna nèka. Bârâmma carana nyetrum pèra' rèya? Nèka saamponna palèman dâpa' ka Madhurâ, ngoca' polè orèng sè budhu panèka, "Jiyâ, ta' olama bes-tebbes nga' satèya rèya, solat kodhu adhep dâ' bârâ'. È Mekka rèya bibas, dhep dâ' lao', dhep dâ' dâjâ, dhep dâ' tèmor, sarombân. Engko' molaè satèya jhâ' ro-aro, adhebbhâ dâ' emma bhâi engko' asolatta la jhâ' ro-aro." Èngghi neng è Mekka para rabu kiblatta Ka'bah, dâpa' ka Madhurâ, yâ engko' yâ sal-sal ta' ètemmo karowanna. Dhâddhi mangka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ mon bertakwa kepada Allah harus èdhâsarè kalabân èlmo aghâma. Jhâ' kobâtèr, ka'dinto jhânjhina Allah dâlem hadis qudsi. È dhunnya, ladhin orèng-orèng sè aladhin parèntana sèngko', ca'èpon Allah. Tabâng dhunnya. Mon orèng jârèya arabât aladhin tang parènta, tabâng. Coba para rabu, saksè'è para kèyaè, para ulama, kontinu morok è pesantrenna, istiqomah morok neng è langghârra ta' lè-tolèyan, bhunten nè. Rajhekkèna damai, santai, ta' rat-malarat. Bân kaulâ ta' ngèdhing kèyaè nèka ngala' jâgâna toko mangkat ka Jakarno. Tadâ', santai è compo'na, dâteng rajhekkèna. Karna memang ka'dinto jaminan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè Allah adhâbu, "Hè dhunnya, sènga' yâ, mon orèng jârèya nabâng ka bâ'na, ta' pernah ibadah ka sèngko', ta' pernah aladhin parèntana sèngko', jhâ' endâ' dhunnya, jhâ' kendâ'i." Buru bâ'na. Anapa para rabu? Dhunnya ka'dinto sajân ètabâng, sajân buru. Anapa? Ca'èpon ulama dhunnya ka'dinto persis padâ bân jâng-bâjângan. Kadhi napa jâng-bâjângan? Mon kaulâ bi' ajunan manjheng jâng-bâjânganna bâdâ dhi bârâ', tabâng jâng-bâjânganna dâ' bârâ' ghânèka. Beddhâk. Maka 27 molod ta' kèra kennèng, ten. Dhunnya ètabâng sajân buru, tapè mon abâ' mongkor dâri jâng-bâjângan, manjheng jâng-bâjângan bâdâ dhi bârâ', ta' osa pèkkèr jâng-bâjângan. Kita ajhâlân dâ' tèmor, artèna kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhunnyana bhâkal noro' dâ' ka orèng-orèng sè bertakwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sè bâdâ bâ'-abâ'ân kadhâng lako sè ècaghârrâghi. Mon ta' alako ta' ngakan, mon ta' alako ta' Ta' soghi, tadâ' carètana bâletthang ngakan roti, Pa', Bu'. Sè bânnya' ngakan cellot. Tadâ' carètana orèng cakang panèka soghi, sè bâdâ kolot. Ta' ollè napa sakalè, bhunten. Dhâddhi mangkana kaulâ bi' ajunan mon takwana ka Allah, ladhin parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, èjhâmin kaulâ bi' ajunan sadhâjâ samporna modhi è alam dhunnya. Dhân kaulâ carèta'a sakejjhâ'. È bâktona kaulâ mondhuk è pesantren Al-Is'af Kalaba'an Gulu'-Gulu' Sumenep. Sè ka'dimma ampon onèng sadhâjâ, pondhugghâ kaulâ ka'dinto adalah pesantren salaf sè ta' nyèta' ijazah S. Tadâ' S-sa. Sanget anè bân sanget antik cem-macemma kaulâ orèng kota, orèng Bengkal, Kecamatan Kota, sè mangkat nyarè entar ka salaf. Sementara ghâ-tatangghâna kaulâ padâ sibuk nyarè ijazah S. Anapa? Andi' pèkkèran, mon andi' ijazah S, ghâmpang nyarè lako, ghâmpang nyarè rajhekkè. Kadhâng tatangghâna kaulâ sè kodhu ollèya ijazah S1, kodhu ngabi' S4 ghâllu. Sapè, sapèda, sangkol, sabâ. Bilâ èabi' sè pa'-empa', sapèna èabi', sabâna èabi', sangkolla èabi' kabbhi, ternyata nongghul to'ot kèya ta' nemmo lalakon. Siyah palsu kèya rèya, ca'na sè kaulâ. Dhâddhi kaulâ èangghep bhârâng antik. Karna ghâ-tatangghâ padâ sibuk nyarè S, S1, S2, SHI, es dongdong, es batu, dhâddhi sakulkas bân samacemma. Ampon. Kaulâ saamponna mondhuk berakhir, kira-kira kaulâ sekitar 11 taon bâdâ è pesantren, kaulâ palèman akaluwarga'a. Sè langsung kaulâ toron dâri nangès sanangès-nangèssa. Dan kaulâ atanya, "Anapa panjhennengngan ma' nangès?" "Iyâ, Cong, ma' ta' nangèssa, Na'. Jhâ' engko' rèya sè èkaberrâ' bâ'na, bâ'na di antara empat saudara sè palèng èkaberrâ' bâ'na bân sèngko'. Bâ'na lemmes, Na', bâ'na ta' kellar alako. Bâ'na ta' kellar alako, mon kaka'na nyarè biaya 100.000 saarè ghâmpang, alè'na nyarè 150 saarè bhenteng ghâmpang, Na'. Mon bâ'na apa èandallaghi, Na'? Bâ'na ta' tao alako, Na'. Bânggi anapa ma' ta' kèra nangès sampèyan?" "Iyâ, ma' ta' nangèssa, Na', jhâ' tatangghâ dhiyâ acaca kabbhi, Na'." "Bârâmma jhâ' Ustad Sudar la sudah pa' abinèya, mon ta' tao alako lekka'. Sajjhâna binèna mon mènta'a pèssè mellèya bakso, mènta'a ka mattowana, cè' pon." Adhu, jahat tatangghâ nèka, Bu. Sè biyasana bânnya' ngacaca rèng binè' nèka. Lè'-sellè' koto, kotona ta' ètong lekka', tello kampong sè èkacaca ampon. Bârâmma nèka rèng binè' nèka sè bânnya' palèng ngacaca'an tatangghâ, sampè' rèng seppona kaulâ nangès. Kaulâ mator ka rèng seppo binè' kaulâ, "Ma', sampèyan patennang. Kaulâ akan membuktikan jhâ' kaulâ panèka sè lemma, sè lemmes, sè ta' kellar alako, akan lebbi sukses katèmbhâng orèng-orèng sè alako. Sudah, patennang, tunggu saja tanggal mainnya," ca'na kaulâ. Awirid kaulâ, Pa'. Tasbih èpoler bân kaulâ. Saarè samalem. Salawat nariyah ta' kèra ta' ètemmo bitonganna, ten. Terros èlèng-lèng bân kaulâ èbâca wirid. Acaca polè tatangghâ, Pa'. Mon ustad èkamanto tasbih pèra' èpoler saarè samalem. Tasbihna èkakana, ca'èpon. Abbâ, makkè kaulâ ta' endâ' ka kaju, ten. Èrèken dhujân ka kaju kaulâ. Siya, kaulâ tennang. Dina la, ca'na tatangghâ la bârâmma bhâi, silahkan acaca sakencengnga, tunggu saja nanti tanggal mainnya, ca'na kaulâ. Terros kaulâ andi' pèkkèran, para rabu. Silahkan, orèng-orèng kabbhi padâ sibuk nyarè lalakon, alako sè nyarè rajhekkè, kaulâ kadhibi' ta' alakowa. Jhâ' sènga'a rèng amaèn sepak bola, begitu kesebelasan pemain sepak bola padâ sibuk kabbhi mengejar bola, kaulâ ta' mo'-èmo'a nyerrang. Kaulâ ta' mo'-èmo'a mengejar bola, kaulâ ajâgâ'â gawang dhâddhiyâ kiper kaulâ. Bâdâ bola ètangkep bân kaulâ, sret, plek, èpèghâ' bân kaulâ. Nyaman dhâddhi penjaga gawang nèka. Pada akhirnya orèng sè mengejar bola, bolana nèka èterraghi ka penjaga gawang, seret, tarèma bân kiper, plek. Artèna, akhirnya orèng-orèng sè alako kabbhi sè sibuk nompo' dhunnya èterraghi ka dhân kaulâ. Bâdâ tatangghâ nyabis pas, "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Apa, yâ?" "Abdhina makabina ana' ka'dinto, Kèyaè, malem Jumat." "Oh, iyâ, siap." Nyabis 300.000. Ètarèma bân kaulâ. Kan nyaman dhâddhi penjaga gawang. Ta' patè ngalebbhek, bhunten. Dâteng dâri Talango, dâri jhâuna dâteng. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Napa?" "Abdhina toko ta' ollè Jakarta, Kèyaè. Molaè korotong ka'dinto, Kèyaè, tadâ' sakalè ka'dinto. Terro nyo'ona lo'-solo' panglaris. Oh, èngghi nèka, èberri' bân kaulâ. Nyabis 1 juta. Nyaman dhâddhi penjaga gawang ta' kaso. Dhâddhi kaulâ mangkana sampè' kaulâ bergulir waktu, hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, kaulâ èparèngè jhâjhâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ abhuktèyaghi ka orèng Bengkal, jhâ' kaulâ panèka sukses. Di waktu ghâ-tatangghâna kaulâ ta' kellar mellè mobil, kaulâ kaadâ' mellè mobil. Kaulâ abângon roma èpaghântheng èpamapan. Sampè' kaulâ sabbhân taon kellar mabâdâ peringatan Maulid pribadi kaulâ dhibi'. Asli kaulâ. È compo' nèka tatangghâ sè kellar amolod duwâ' ajhi pèra'. Itu pun angkatanna ta' mewah. Kaulâ amolod muncul sabbhân taon ta' pernah pegghâ'. Bahkan kaulâ sampè' nyambelli sapè, berkat jhâ' èberri' bherrâs bân kaulâ sakampelan koro. Macoccong tatangghâ. Duh, mon rèya molotan kana. Macoccong tatangghâ kabbhi, pas bâdâ sèttong tatangghâ ngoca' ka kaulâ, "Sapora," takèr nangès tatangghâ kaulâ, "Saporana, Kèyaè." "Oh iyâ, padâ sapora. Arapa ma' takèr nangès bâ'na?" "Dân kaulâ lambâ' pernah tasala oca', Kèyaè. Pernah tasala oca' ka panjhennengngan kaulâ bân binè, ngoca' jârèya Ustad Sudar la jhâ' dâpa' abinèya, yâ, mon ta' tao alako lekka'. Sajjhâna binèna mènta pèssè, mènta ka mattowana, ca'èpon." Oh, ternyata rèya sè acaca sè manangès rèng towana sèngko', ca'èpon kaulâ. Mènta kordhep dâina orèng rèya, ca'èpon kaulâ. Ternyata, Kèyaè, kasarra samangkèn kaulâ sè alako, tatangghâ kabbhi sè alako, ta' kellar makanè tatangghâna, kasarra ta' kellar ajhâng-onjhâng amolod akadhi panjhennengngan sampè' mewah akadhi ka'dinto. Sampè' kaulâ, Pa', amaèn ka Jiasnan è Tennonan. Jiasnan kaulâ satarètan amaèn, bân bapa' kaulâ amaèn. Pas Jiasnan mator, "Man, ambuwâ kaulâ, Man, ta' alakowa," ca'èpon Jiasnan ka rèng seppo lakè' kaulâ. "Bârâmma, Ji?" "Jhâ' sè alako Lè' Rahman, Lè' Kadar ghânèka, singsang bârâ', bingsang tèmor, ta' kellar mellè mobil, Man, ta' kellar amolod. Bâdâ sè ta' alako enga' Lè' Sudar ghânèka, kellar amolod, mobil ghântheng, romana mapan, Man. Ambuwâ kaulâ ta' alakowa," ca'èpon sè Jiasnan panèka. Mangkana, Pa', Bapa', panjhennengngan ambu, Pa', ta' osa alako, Pa'. Ongghuwân, Pa'. Poler tasbina, Mas, Pa'. Lèyèr tasbina saarè samalem, ma' tao ègerpas tengngana bân sè binè' sampèyan. Napa ta' ollè alako para rabu? Ollè, silahkan, Pa', Bapa'. Tapè dikala kita èpakon ngadhep ka Allah, èpanggil bân Allah adzan, kita langsung segerakan sholat, ngadhep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ kaulâ bi' ajunan sadhâjâ odi'na ta' patè rat-malarat neng è alam dhunnya panèka para rabu. Jhâ' kadhâng bâ'-abâ'ân ka'dinto èsettir napso. Napso malolo, takèr bâ'-abâ'ân dhunnya ta' ètemmo tabunna. Aponapa manossa panèka tama' ta' ghellem marè. Ca'èpon rèng Madhurâ tama' èstona bahasa Arab, toma', hurubbhâ bâdâ tatello', etto', emmim, ain. Etto'na kembung, emmimma kembung, ainna anganga. Sè la kembung du kalè, ghi' anganga malolo. Nèka sifat manusia. Mangka Kanjeng Nabi adhâbu dâlem sèttong hadis, "Andai kata ana' Adam andi' emmas sacora, mon ana' Adam andi' emmas sajhurâng, emmas terep ngarep, emmassa terro ka du jhurâng, terro ka tello jhurâng, pa' jhurâng, bân saterrossa. Andi' pèssè 100 juta, terro ka 200 juta. Andi' 200 juta, terro ka 500 juta. Andi' 500 juta, terro ka samiliar. Andi' samiliar, terro ka satriliun." Saterrossa bân saterrossa. Ta' ghellem marè manossa. Andi' mobil Avanza, terro ka mobil Xenia. Ah, Xenia, teppa' ka Xenia, pon. Marè Xenia, terro ka Fortuner. Marè Fortuner, terro ka Pajero. Marè Pajero, terro ka Alphard. Marè Alphard, Al-Fatihah. Matè, pas. Bilâ èbhendhem è tana, buru marè tama' manossa panèka. Mangka Imam Abul Itahiyah berkata è dâlem sèttong dhâbuèpon, "Wa fi qabdi kaffit tifli inda miladihi dalilun 'alal hirsil murakkabi fil hayy." Bân è dâlem merghemma pa'-dâpa'na na'-kana' kènè' di waktu dilahirkan, tanangnga merghem. Omor samènggu merghem, omor sabulân merghem, èbukka' bân rèng towana èpamekkar abâli merghem polè. Ghânèka noduwâghi jhâ' orèng odi' panèka tama'. Mangghâna sè anyama dhunnya èperghemma kabbhi. Tapè napa ca'èpon dhâbuna Imam Abul Itahiyah berikutnya? وفي بسطها عند الممات إشارة، ألا فانظروا أني خرجت بلا شيء. Tapè ketika manossa panèka ampon matè, tan-tarètan, mon lambâ' lahèr ka alam dhunnya tanangnga merghem, bilâ matè tanangnga mastè mekkar. Ghânèka berisyarat ngoca' ka potona, "Ayu, na' poto tan-tarètan bhâlâ tangghâ poy-kompoy cong-kacong bing-cebbing kabbhi, na'. Ayu, bâ'na, na', ngabâsa ka sèngko'. Engko' lambâ' lahèr ka alam dhunnya tanangnga sèngko' merghem, na'. Mangghâna sè anyama dhunnya 24 jhâm èbhumbhângè bân sèngko'. Engko' ta' kennal lella, engko' ta' kennal istirahat, dhunnya malolo sè ètompo' bân sèngko', na'. Takèr sèngko' lako maloppaè akan kewajiban sèngko' sebagai hamba Allah. Solatta sèngko' lako èpaghâdhi. Engko' loppaè sè apowasa'a, na'. Engko' loppaè sè azakadhâ. Engko' lebur dhâddhi mosona Allah. Ayu, na', satèya abâs. Ayu, na', satèya engko' saksè'è, na', engko' satèya la matè, na'. Ya' tanangnga sèngko' mekkar, tandhâna mobil sè ngènyèr, sepeda motor sè bânnya', roma sè megghâ bân semua fasilitas isi roma sè lengkap. Sasakonè'a dhâri dhunnya jârèya, na', engko' ta' ngèbâ ka alam kobhur. Engko', na', pèra' nyango labun tello lembâr, na', sè èghibâ ka alam kobhur. Engko' ta' ngèbâ pa-apa, na'. Maka dhâri jârèya ayu bâ'na odi' è alam dhunnya jhâ' ma'-tama', na'. Bâ'na odi' è alam dhunnya napsona jhâ' lantor, na'. Ayu bâ'na ibâdâna ka Allah. Ya' engko' ghâbây ibarat, engko' ghâbây peringatan, matè ta' ngèbâ pa-apa, na'. Mayu bâ'na è dhunnya jhâ' ma'-tama'. Mangka dhâri panèka para rabu kaulâ bi' ajunan sènga' jhâ' talaor, jhâ' sampè' abâ' dikendalikan hawa nafsu, saèngghâna kaulâ bi' ajunan dhunnya malolo sè èserser. Ketika abâ' matè akan merasakan kasta sè luar biasa para rabu. Dhâbuna ba'dul arifin, "Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran." Ontong ongghu orèng-orèng sè akalla dijadikan sebagai raja, tapè hawa napsona dijadikan sebagai tawanan. "Wa wailul liman kana aqluhu asiran wa hawahu amiran." Palang ongghu orèng-orèng sè akalla dijadikan sebagai tawanan, tapè hawa napsona dijadikan sebagai raja, saèngghâna odi' è alam dhunnya ta' nemmo cokop, odi' è alam dhunnya ta' nemmo beng-bengngan, dhunnya malolo sè ètompo', ècapo' fitnana dhunnya, takèr bâ'-abâ'ân salalu lebur amaksiat ka Allah. Nalèkana kaulâ bi' ajunan paghi' dâpa' ka alam akhèrat, tan-tarètan èpaolodhâ jhâ' mèrèng bârâ', kaulâ bi' ajunan bhâkal nangès neng è alam kobhur ka'dinto para rabu. Mangka dhâri panèka ngèrèng, bâ'-abâ'ân pong-pong jhâlânna nyabâ ghi' lancar, pong-pong bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ghi' anafas, ghi' akalebbu sabbhân arè sabbhân malem ghi' lancar, ngèrèng tobhâddhâ ka Allah, tobhâdhi sadhâjâ dhusa-dhusa sè èlakonè kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, ibâdâna ka Allah pamapan, sopajâ kaulâ bi' ajunan sadhâjâ samponna nyabis ka Allah, ta' kasta kalabân amal yang akan kita pertanggungjawabkan nanti di alam akhirat dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' kasèp ngèrèng tobhâdhi dhusana. Pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ pon nyabâ dâpa' ghândhâdhâ, kastana abâ' pon padâ bâdâ, ya Nabi. Jhubâ' beccè' torè pèlèyanna Nabi. Dhunnya sè bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina'è torot bungkol. Ka kobhurân mayyit èpèkol, marghâ dhunnya mayyit èpokol, ya Nabi. Ghep-ghâghep tolang-tolang, ghep-ghâghep dhâghing-dhâghing, dârâ-dârâ sè aghili neng è bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, tan-tarètan. Allah Subhanahu wa Ta'ala nètèppaghi nyabâ dâ' ka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Allah nyabâ erroh dâ' ka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, 24 jhâm tadâ' laèn sè èpènta Allah sopajâ nyembhâ ibadah dâ' ajunanèpon Allah. Napa artèna bhâdhân sè soghâ? Napa artèna bhâdhân sè ghântheng bân bhâdhân sè raddhin? Kaulâ bi' ajunan bhâkal adhinggâllâghina sagalanya. Kaulâ bi' ajunan bhâkal matè nyabisa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka dâri panèka, para rabu, kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ngèrèng bhâktèna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya' amaliyah kita, ubudiyah kita dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalèkana kaulâ bi' ajunan apèsa paghi' bân kaluwarga, nalèkana kaulâ bi' ajunan èosong dâ' ka alam kobhur ètangèsè, tapè ketika abâ' panèka nyango iman bân Islam dengan kebaikan yang kita lakukan, berbahagialah manusia. Ontong ongghu manossa è nalèkana matè abhâkta iman bân Islam kalabân bânnya' ibadah sè èlakonè, para rabu. Mangka dâri panèka ngèrèng bâ'-abâ'ân ka'dinto toèros sadhâjâ ponapa lampanna sunnana Kanjeng Nabi. Ponapa sè èparènta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Langkong-langkong kaulâ bi' ajunan sadhâjâ bhâktèna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè rèng binè' jhughân bhâktèna ka Allah. Samponna panèka bhâktèna ka Rasulullah, jhughân rèng binè' menterrowa ollèya sowarghâ ta' rat-malarat, bhâktèna jhughân ka lakèna. Sè bânnya' èsèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad teppa'na Mi'raj, èpaongghâ ka langngè'. Kanjeng Nabi Muhammad ngoladhi orèng binè' sè èghântong kalabân sèrana, obu'na èghântong èkelpak kalabân apoy naraka, è bâbâ èpangghâng, para rabu, rèng-cerrèngan rèng binè' panèka. Kanjeng Nabi atanya ka Malaèkat Jibril, "Jibril, pasèra ka'dissa', Jibril?" "Ghâruwa ommaddhâ panjhennengngan, Kanjeng Nabi, rèng binè' sè ta' perna notobi aoraddhâ dâri orèng lakè' sè bânnè mahromma." Mangka dâri panèka rèng binè' sènga', rèng binè' jâgâ aoraddhâ, karna rèng binè' panèka menggoda. Sè bânnya' rèng binè' kadhâng panèka bânnya'an, adhu, mangkèn potonganna malarat ampon. Kalambhi dâri attas mapan. Cellana serret ta' ètemmo karowanna. Manyiksa kaum mata pria. Lik-tabâlik mangkèn, para rabu. Kaulâ bilâ ajhâlân neng è kottha, Sè rèng lakè' addhuna aoratta dhâri to'ot ghân bujella, cellanana mapan, kalambhina mapan, aurat tertutup semuanya. Sè justru aoratta rèng binè' molaè dhâri sèrana sampè' ghân sokona sè kodhu ètotobhi. Asalebbâr pandâ' è attasanna to'otta. Bettessa bânnya' pècessa, para rabu. Tamaso' orèng binè' sè ta' ghâ-oghâ. Serret. Bânnya' bâuddhâ rèng binè' panèka. Kaulâ mèkkèr, "Dhu, bârâmma rèya ma' lik-tabâlik satèya?" Tapè alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ sokkor ka Allah, bu-ibu rapi kabbhi panèka. Akerudungan kabbhi, mapan mangkèn. Ta' onèng lagghuna kaulâ lan-jhâlânanna ka'enjâ. Biyasana pas ngoca' ka salèkè', "Ka', saporana, Ka'. Engko' kerudung rèya serret caleggen, Ka'. Mon akerudung ko' caleggen, lalaghân kabbhi." Dhâddhi sènga' rèng binè' sè èoladhi Rasulullah paghi' adalah orèng binè' sè suka mengumbar aurat di depan orang laki yang bukan mahramnya. Mon rèng binè' terro salameddhâ ngèrèng jâgâ totop aoratta, saamponna panèka rèng binè' jhâ' ngal-bângal ka lakè. Patondu' ka lakèna. Lu, rèng binè' panèka kadhâng sè bânnya' panèka nyakè'è ka lakèna kalabân caca-caca sè ta' saè. Mangka Kanjeng Nabi adhâbu, "Ittala'tu ilal jannah, fara'aitu aktsara ahliha al-fuqara." Kaulâ nyongngo' ka sowarghâ. Kaulâ nangalè ka sowarghâ. Kaulâ nangalè palèng bânnya'na penghuni-penghuni surga orèng fakir, orèng mèskèn. Anapa? Rèng mèskèn ta' patè bânnya' hèsabhânna. Tadâ' hèsabhânna. 500 taon jhârâ'na katèmbhâng orèng sè soghi. Tapè mon sè soghi panèka 500 taon ghi' ta' maso' ka sowarghâ panèka. Anapa? Karna adhât-karèdhât bân dhunnyana ghi'. Ètanya'aghi bân malaèkat, "Bâ'na andi' mobil ta' tello'?" "Mobilla èpadâ emma'." "Bâ'na andi' emmas dâri tanangnga sampè' dâpa' ka kalèmonganna. Emmas saè angghuy apa andi'?" Mon lopot jawaban èpakater bân malaèkat. Tapè mon sè mèskèn ètanya'aghi, "Bâ'na andi' emmas?" "Emmas saè padâ emma'." "Saporana malaèkat, mantara emmas, ghur-ghurrâ ta' andi' lekka'." Langsung maso' sowarghâ. Tapè orèng mèskèn sè kadhi napa? Sè maso' sowarghâ orèng mèskèn sè asolat. Mon ta' asolat, dina ma' mèskèn 27 karat. Mon ta' èbukbuk è naraka. Terros Kanjeng Nabi adhâbu, "Wattala'tu ilan nar, fara'aitu aktsara ahliha an-nisa." Kaulâ nyongngo' ka naraka, kaulâ nangalè palèng bânnya'na penghuni-penghuni naraka. Sè bânnya' bâdâ è naraka kadâ' orèng binè'. Anapa, Bu, Ibu, rèng binè' ma' bânnya' bâdâ è naraka? Sapora, Bu, cangkolang sabellunna, karna rèng binè' panèka nangèlè erra tacèr. Lancar nè'-binè'. Coba, Pak, bersama, Pak. Kaum Adam. Oke? Coba, Bu, bersama, boleh enggak? Kaum Hawa. Hawa anganga malo. Ètanya'aghi sakeccap bân salakè', jawabbhâ 1000 keccap, "Dek, Dek, messa' kopina, Dek. Mantara messa' engko' ghi' atana'." Marè atana' nyessa', marè nyessa' ana'na mandiyâ, marè ana'na adiyâ mandiyâ ana'na kellona, marè ana'na nyosowa ana' kellon, ana'na nyosowa, marè ana'na nyosowa, bâ'na ghi' nyosowa, Ka', marè ta' marè. Anèka bâbinè' naraka. Mangka sènga' rèng binè' bhâktèna saamponna asolat lèma bâkto, teppa' powasana, tadâ' laèn ato'at ka lakèna, silahkan maso' ka sowarghâ kamma'a bhâi labâng, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhika' Kanjeng Nabi Muhammad sè diperlihatkan ketika Mi'raj nangalè orèng binè' sè èsèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng duwâ', terros Kanjeng Nabi polè ongghâ ka langngè', ngolatè sèksaan sè sanget bâri' orèng panèka, sè tadâ' katok-katogghâ èpadhâr-jhendhâr bân malaèkat. Kanjeng Nabi atanya polè ka malaèkat Jibril, "Pasèra ka'dinto, Jibril?" "Ka'dinto, Kanjeng Nabi, ommaddhâ panjhennengngan sè lebur nyakè'è rèng towa duwâ'na, Kanjeng Nabi. Sè salalu bângal ka rèng towa duwâ'na, Kanjeng Nabi. Ta' èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Mangka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, mon terro bâ'-abâ'ân panèka ollè ridhona Allah, kodhu soprè ridhona rèng towa duwâ'. Bapa', Èbhu, sè arabât bhâdhân kaulâ bi' ajunan jhâ' ngal-bângal. Kodhu abâ' panèka jhâ' nyakè'è ka rèng towa duwâ'. Sè bânnya' kadhâng abâ' bângal ka rèng seppo binè' mon ka bapa' tako'. Anapa? Biyasana mon bângal ka bapa' ètinju bân bapa'. Padahal dosa yang lebih berat manakala na' poto panèka nyakè'è rèng seppo binè'. Anapa? Kan rèng binè' panèka mosyakkat ngandung 9 bulân para rabu. Mosyakkat rèng binè' panèka. Dhâddhi mangkana kaulâ bi' ajunan jhâ' ngal-bângal ka rèng seppo duwâ'. Dhân kaulâ andi' tamoy. Entar ka compo', "Kèyaè, abdhina nyo'ona pètodhu, Kèyaè, abdhina odi' salbut. Ta' ètemmo karowanna, Kèyaè, ta' ètemmo bârâ' tèmorra, nyo'ona pètodhu, Kèyaè, barokah." Dhân kaulâ mator, "Sampèyan andi' rèng seppo duwâ', ghi?" "Èngghi, Kèyaè." "Mon bisa, paka'anto kaulâ terro kennala," ca'èpon kaulâ. Anapa? Karna bâdâ rambut sè kodhu èkala' è bun-bunanna rèng seppo binè', bâdâ du'ana, ghânèka ghâbây sèkep sampèyan, molaè sampèyan odi'na samporna odi' è alam dhunnya. Paka'enjâ. Bâdâ rèng seppona, bâdâ sadhâjâ, Kèyaè, eppa' embu', ghibâ ghi' ka'enjâ. Pas tamoy kaulâ ngoca', "Saporana, Kèyaè, abdhina 7 taon ampon ta' akor bân rèng towa. Abdhina ka'dinto ta' rukun ka rèng towa 7 taon, Kèyaè. Dhân kaulâ mèkkèr mènta pentong cèthagghâ orèng rèya." Kadhâng orèng kadhâruy ka ranca'-ranca'na barokah. Nyarè ghuru ka Banyuwangi, nyarè ghuru sampè' lintas Jawa, sementara bhungkana barokah èkamoso. Soson ghuruna kaulâ bi' ajunan, mon parlo sè anyama ghuru dâri bhumè sampè' dâpa' ghân langngè', tapè ketika kaulâ bi' ajunan panèka loppaè ka bhungkana barokah, amoso ka rèng seppo duwâ', jangan harap kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng sè samporna odi' è alam dhunnya panèka, para rabu. Pasèra yang akan kita panèka sè èberri'a kalangkong bapa' bân èbhu kita. Bapa' torè kennang jasa-jasana. Bapa' sè marajâ kaulâ bi' ajunan mosyakkat. Dhâbuna ghuru dhân kaulâ, "Eppa' akasap kakanna, bân angghuy bân kennengnganna, ta' cècèr jhughân pendidikanna bân kabhutowan perkawinanna." Dhu, molja ongghu bapa' sè ampon membanting tulang, memeras keringat alako, ta' kennal lesso sè anyama bapa'. Takèr tengngana bapa' kaulâ bi' ajunan lambâ' bungo para rabu, tengngana takèr biru. Sampè' tatangghâna bapa' atanya lambâ' ka bapa'na kaulâ bi' ajunan, "Tè, bâ'na alako ma' naparana ghellu' ra, èghâbâyâ apa ra, Tè?" Napa jawabbhâ bapa'? "Ana' wa engko' tako' mellas, ana' wa engko' tako' ta' ngakan, ana' engko' tako' ta' ajhâjhân, ana' engko' tako' ta' andi' sepeda motor, ana' engko' tako' ta' andi' roma. Semuanya engko' alako diperuntukkan untuk ana'." Dâri rajâna pangèstona, rèng seppo duwâ' ka potona, rela mellas kaodi'ânna, asalkan na' potona dhâddhi orèng sè samporna. Bapa' kadhâng las-tellasan ta' mellè kalambhi, ana'na sè èrebbhu' kaadâ' èpabhunga. Kabhutowan pendidikanna abâ' èpacokop bân bapa', èpasakola bân bapa', èpangajhi bân bapa', molaè ta' dhâddhi orèng sè buta huruf. Bân kabhutowan parkawinanna, bilâ abinèya, bilâ alakèya, bapa' sè nyarè biaya. Ta' cokop para rabu orèng abinèya, orèng alakèya èbhândhâi kalabân 5 juta, polowan juta abi'na. Sampè' bapa' ngoca', "Na', dina, Na', ca'-oca'an sèngko' aotang ka Cèna, nyerra ka towan ta' arapa, Na'. Sè pentèng bâ'na bahagia, Na'. Ècokobi bân bapa', mala kadhâng bâ'-abâ'ân sè la dibiayai bân bapa' dengan biaya yang sangat besar. Kadhâng atong-rontong bân binèna amaèn. Marè ècokobi bân bapa' amaèn bân binèna, Pa'. Mènta pèssèna, Pa', mellèya roko', Pa'." Bapa' polè sè èghâlèttèngè, bilâ sè mabâliyâ kalangkong ka bapa'. Dhâbuna ghuru dhân kaulâ, "Sènga', yâ, Na', saellana bâ'na molè dâri pesantren, sènga', Na', bâ'na jhâ' maberrâ'ân ka rèng towana, mayu', Na', bâ'na jhâ' mènta'an ka rèng towana, bâ'na, Na', mayu' jhâ' ngala' èlmona kondur." Ca'èpon kèyaè, kadhi ponapa kondur para rabu, sè la bhungkana kerrèng aghâlèttèng malolo. Nèka kondur. Maka hak-hakka na' poto ka rèng seppo duwâ' adalah memberi makan ka rèng towa, ngangghuyi rèng seppo duwâ'. Mellèyaghi kalambhi bapa'na, mellèyaghi kalambhi ebhu'na. Bâdâ kadhâng binèna mellèyaghi kalambhi sè 3 juta, embu'na mellèyaghi sè 30.000, angghuy, Bu', yang-mèyang sakonè' jâ-kajâ. Dholim na' poto, manabi saka'dinto para rabu. Mangka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ kodhu abâ' peduli dâ' ka bapa'. Samponna ka'dinto, ebhu' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ sè arabât aladhin kaulâ bi' ajunan molaè ghi' kènè'. قد حملتك الأم بالمشقة ووضعت فأرضعت حضنت. Sè ngandung dhika embu'na pon musyakkat. Ghi' arembi' pas nyosowè bân aromat. Sè ngandung ebhu musyakkat 9 bulân. Ngakan ta' nyaman ngakan, tèdung ta' nyaman tèdung. Rèng ngandung nèka musyakkat, tèdung mèrèng ta' nyaman, tèdung aghentang ta' nyaman, napa-napa polè tèdung napang rèng ngandung. Jâl-ghunjâlân enga' parao para rabu. Musyakkat rèng binè' ngandung ka pasarra tabu' èghibâ, ka masjiddhâ tabu' èghibâ, kaulâ ta' ngèdhing rèng ngandung entara ka pasar, èperdit èsabâ' è romana ghâllu. Musyakkat rèng ngandung panèka. Kadhâng na'-kana' lakè' bânnya' bângal ka ebhu' gara-gara ta' onèng ngandung abâ'na. Enta' parcajâ, Pa'-bapa', jhâ' rèng ngandung musyakkat sampèyan ngala' nangka, otabâna ngala' dhughân talè'è sabâ' è tabu'na, ghibâ ka bârâ' ka tèmor 9 bulân. Musyakkat panèka. Samponna panèka ووضعت, melahirkan kaulâ bi' ajunan sadhâjâ sè ta' gung-tanggung nyawa yang menjadi taruhannya. Rèng binè' ketika mau melahirkan, pas tanoro' nyabâna adalah rèng binè' orèng sè matè syahid para rabu. Kaulâ kantos samangkèn dhi' ana' tatello'. Duwâ'ân binèna kaulâ melahirkan, kaulâ ta' kacapo' bâdâ è lowar temmo lahir, bâdâ è lowar lahir du kalè. Sè nomer tello' kaulâ nyandhing bâdâ è dhi'ânna. Negghu' ka dân kaulâ, ngaret sambi nangès, acerrèng ta' kellar èsakè'. Begitu panèka kaulâ nangalè binè mau melahirkan, aghârâbâs aèng mata kaulâ, ta' èkarassa betapa moljâna panjhennengngan rèng seppo binè'. Lambâ' dâ' remma ketika makowa ka makalowara na' potona panèka sakè' para rabu. Mangka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ngèrèng jhâ' ngal-bângal ka rèng seppo binè'. Uwaisal Qarni. Uwaisal Qarni panèka sahabat, tapè èmoljâ'aghi bân Allah, èpamoljâ bân Allah gara-gara Uwaisal Qarni panèka selalu napa sè èpènta rèng seppo binè'na selalu èsangghubi bân Uwaisal Qarni. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu ka Sayyidina Umar bân Sayyidina Ali, "Bâ'na mon tatemmo bân Uwaisal Qarni, mènta du'a ka Uwaisal Qarni." Napa lakona Uwaisal Qarni? Tidak ada satu permintaan sè èpènta rèng seppo binè'na, kecuali Uwaisal Qarni panèka nyambhâdhâni dâ' ka permintaanna. Sèttong bâkto ebhu'na mènta mangkadhâ hajji. "Engko' alakowa hajji ka Mekka, Cong." "Dâ' remma carana Ummi ra mangkat ka Mekka? Jhâ' orèngnga la renta', orèngnga seppo, èbuwâ' pesawat ra ta' mungkin, kendaraan ra bârâmma la rogu rèng seppo engko'." Ta' mèkkèr polè rè Uwaisal Qarni, "Èngghi, Ummi, siap." Akhèrra Uwaisal Qarni malèmpè', èosong empè' panèka èsongghu èghibâ ka ghunong. Samponna dâpa' toron terros sampè' empè' ka'dinto rajâ dhâddhi sapè langkong berrâ'na sagintal para rabu. Tatangghâna ngoca', "Uwaisal Qarni ghilâ ro, sapè èghibâ ongghâ toron ka bâbâ, ka attas ka bâbâ." Samponna dâpa' bulân hajji, ummina mator, "Ayo, Na', engko' terro mangkadhâ ka Mekka hajjiyâ." "Bârâmma, Na'?" "Ngèrèng, Ummi, ajunan ongghâ ka bâu abdhina." Èghândhung ummina dâri kota Tarim, kota Yaman, dâ' ka kota Mekka sè jara'na èbuwân kilo. Bayangkan para rabu, dâri ka'dinto ka Sorbhâjâ sekitar 100 kilo jara'na, ketto mon ajhâlân to'ot cotodhâ para rabu. Bân Uwaisal Qarni ebhu'na èghândhung atawaf alènglèng neng è Mekka. Samponna ka'dinto Uwaisal Qarni atanya ka sahabat Abdullah bin Umar, "Sahabat Abdullah bin Umar, cokobhâ kaulâ mabâri kalangkong ka rèng seppo binè' sè kaulâ aghândhung ummi kaulâ dâri kota Tarim, Yaman ka Mekka, bâ' cokobhâ kaulâ mabâri kalangkong ka rèng seppo binè'?" Napa jawabbhâ sahabat Abdullah bin Umar? "Ta' cokop, Uwaisal Qarni." Sakalebbu'ân lambâ' ebhu'na ketika mau mengeluarkan bâ'na, sajjhânan bâ'na ghi' bellum terbayar kalangkongnga bâ'na ka rèng seppo binè'na. Nyabâ tarowanna para rabu. Samponna ka'dinto فأرضعت. Nyosowè kaulâ bi' ajunan. Sè kaulâ bi' ajunan ta' onèng bâjâ ta' bâjâ lambâ'. Kol 2 malem jâgâ nangès. Mabingung ka rèng seppo binè'. Rèng seppo binè' kadhâng bâdâ tèdung toju', bâdâ sampè' tèdung manjheng è dhungdhung kaulâ bi' ajunan èghibâr ka bârâ' ka tèmor. Narèkana kaulâ bi' ajunan lambâ' sakè' dâ' remma bâ'na, Na', sakè' apa, Na'? Èghibâ dâ' bârâ' dâ' tèmor, èrabât kaulâ bi' ajunan, hadonati èrabât bân ummè, mon lapar èdulang, mon pelka' ènomè, mon angèngè', mon akemmè èkèlaè. Ghi' ta' onèng dhibi' lan lambâ' kaulâ bi' ajunan ghi' ta' onèng mandi dhibi'. Èpandi'i bân rèng seppo binè' kaulâ bi' ajunan. Sanapa kalè para rabu? Ketika kaulâ bi' ajunan ta' onèng mandi dhibi', ta' onèng akèla dhibi', sanapa kalè sè èpandi'i bân ummè? 10 kalè, 100 kalè, 200 kalè, 500 kalè. Bhunten para rabu, ta' ètemmo kalèna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ sè marèngsa, sè marèpot dâ' ka rèng seppo binè' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu. Doanya selalu yang terbaik untuk anaknya. Doanya adalah selalu yang terbaik untuk anaknya dâri tandhessa panganèserra rèng seppo binè'. Kaulâ sè sakè' kritis pertama. Kaulâ pon èberruyi bân kaluwarga ètangèsè. Rèng seppo binè' kaulâ nyo'on ka Allah, "Ya Allah, sakè' ponapa ana' abdhina, ya Allah?" "Cong, bâ'na sakè' apa, Na'? Ma' takèr ta' bisa ngakan, ma' takèr ta' bisa tèdung, Na'. Jhâ' kobâtèr, bâ'na bârâs, Cong. Engko' marè mènta ka Allah, la panyakèt sè èdherita bâ'na mandhâr-mandhâr èallèya ka sèngko'," dhâbuna rèng seppo binè' kaulâ. Kritis yang kedua, para rabu, kaulâ 2 arè 2 malem ta' bisa acaca. Arè Juma'at, teppa' Juma'at Manis, kaulâ èberruyi polè, ètangèsè polè, ta' ghun-tangghun du'ana rèng seppo binè' ka kaulâ, ngangka' tanangnga polè, "Ya Allah, mon samangkèn bânnè ana' sè èpamatèya, ya Allah, samangkèn abdhina cabut nyabâ, abdhina sè aghântèya ana' abdhina, ya Allah. Sè pentèng ana' abdhina pabârâssaghi, ya Allah." Samponna ka'dinto rèng seppo binè' kaulâ kalènger, para rabu. Sampè' infus panèka, para rabu. Nèka perjuangan dan pengorbanan rèng seppo binè' ka kaulâ bi' ajunan sè tadâ' bâtessa dâri tandhessa santa'na panganèserra dâ' ka potona sampè' rela menukar nyawanya demi na' potona sè korang ajhâr panèka, para rabu. Mangkana dhâbuna orèng kona lambâ', "Mon na' poto jârèya tacabbhur ka somor, rèng towa langsung alonca' sè noronga na' potona." Berarti tandhes santa' panganèserra rèng seppo panèka. Tapè sènga', mon bângaseppona, rèng seppona tacabbhur ka somor, ana'na ngong-lèngongan sè nyarè andhâ, ta' tandhes panganèserra na' poto dâ' ka bângaseppona panèka, para rabu. Mangka dâri panèka ngèrèng bâ'-abâ'ân, mon terro tergolonga orèng sè èkaridhoi Allah, karna Allah ridha manakala diridhonya orang tua. Kaulâ bi' ajunan mon terro èkaridhona Allah, paridho rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan dâ' ka rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan. Du'aaghi, baik sè bârâs napa polè sè ampon bâdâ è alam kobhur, sè odi' du'aaghi langkong-langkong sè ampon bâdâ è alam barzah. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Man da'a li walidayhi fi kulli yaumin khamsa marrat, faqad adda haqqahuma." Sapa-sapa orèng sè adu'aaghi rèng towa duwâ'na saarè samalem lèma kalè, maka na' poto jârèya anyama nekkanè hak-hakka rèng towa duwâ'. Aponapa para rabu? Karna Allah adhâbu, "Anisykur li wa liwalidaik." Ayo bâ'na akalangkonga ka sèngko' bân akalangkong dâ' ka rèng towa duwâ'na bâ'na. Kadhi ponapa rasa bentuk syukur kalangkongnga kaulâ bi' ajunan ka Allah? Kaulâ bi' ajunan asolat saarè samalem lèma kalè bânnya'na. Fakadzalika syukrul walidain. Sapanèka jhughân bentuk syukur kalangkongnga kaulâ bi' ajunan dâ' ka rèng towa duwâ', du'aaghi saarè samalem bânnya'na lèma kalè para rabu. Mangka dâri panèka ngèrèng ghep-ghep, ghi'-ghighi', kaulâ bi' ajunan mungkin lambâ' ghi' kacapo' ka sowarghâna. Lambâ' kaulâ bi' ajunan ghi' kacapo' ka omorra rèng seppo duwâ', kadhâng bâ'-abâ'ân ta' pernah membahagiakan dâ' ka rèng seppo. Ta' pernah mabhunga ka rèng seppo duwâ', sè bâdâ bâ'-abâ'ân kadhâng akeccèt, nyenthak, bâdâ sampè' mokol dâ' ka rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu. Sungguh kaulâ bi' ajunan na' poto sè dhârâka. Manakala kaulâ bi' ajunan loppaè mengenang jasa-jasa beliau sè ampon marajâ dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Mangka dâri panèka ngèrèng kaso'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ sadhâjâ bângaseppo kita, molaè dâri bapa', èbhu, nyaè, kaè, dâ' attassaghi, malem mangkèn sè ta' bisa along-polong bân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Sè malem mangkèn kaulâ bi' ajunan padâ ta' onèng ka nasibbhâ beliau, malar mandhâr è alam kobhur èpasennengnga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ dhusana èsapora'a sareng Allah. amal bhâigghâ ètarèma'a sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ yakin kalabân sayakin-yakinna na' potona sè hadir malem mangkèn ka'dinto, bângaseppona molaè dhâri bapa', ebhu, nyaè, kaè, dâtessaghi sè pon bâdâ è alam kobhur, sadhâjâna mangkèn èpabhunga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' cè' yakinna kaulâ karna ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi. Ca'èpon Kanjeng Nabi, saongghuna amalla orèng odi' jârèya èpatao dâ' ka orèng sè matè molaè dhâri bapa', ebhu, nyaè, kaè, dâtessaghi. Manakala bângaseppo kita nangalè na' potona alako bhâghus, malem mangkèn apol-kompol è bun-kebbhunan sowarghâna Allah. Ca'èpon Kanjeng Nabi, bângaseppo kita adu'a ka Allah pèrak. Bhunga bângaseppo kita, "Alhamdulillah, ana' abdhina ngajhi, Ghustè. Kompoy abdhina ngajhi, Ghustè." Saèngghâna katampèyasan kabhâghusânna kalabân kabhunga'anna panèka bângaseppo kita èpabhunga sareng Allah è kobhurânna. Tapè sènga', para rabu, nalèkana bângaseppo kita ta' nangalè na' potona alako bhâghus, sè bâdâ kadhâng pèra' ma'siyat sè èlakonè, nangès bângaseppo kita sè bâdâ è kobhurân, menjerit-jerit di alam kobhur, sampè' adu'a ka Allah, "Ya Allah, jhâ' pamatèyaghi ana' abdhina, ya Allah, sabellun ajunan aparèng pètodhu taufik hidayah dâ' ka na' poto abdhina, ya Allah." Kadhâng dosa-dosa yang kita perbuat, maksiat yang kita lakukan, kadhâng dusana panèka ètangghungngaghi dâ' ka rèng seppo duwâ' bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Maka bângaseppo kita nangès ka Allah. Ngoca' bângaseppo kita, "Na', engko' lambâ' sè maraja bâ'na rèya malarat. Engko' rèya sè maraja bâ'na rèya lambâ' sara. Engko' ya begitu la matè bân bâ'na ma' lako èkèrèmè dusa, ma' lako èkèrèmè naraka, Na'." Masa' nèka kalangkong sè bâgiyâ ka rèng seppo? Jhâ' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ rèng seppo ampon ikhlas berjuang dan berkorban, tidak pernah minta napa-napa dâ' ka kaulâ bi' ajunan. Perjuangan dan pengorbanan beliau serba gratis, ta' minta napa-napa dâ' ka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Lalu kapan dan berapa gratisan kita untuk beliau, para rabu? Mangka dhâri panèka, menurut dhân kaulâ malem mangkèn, manabi bângaseppo kita èpabhunga bân Allah, ta' cokop rassana, para rabu. Manabi malem mangkèn èpabhunga bângaseppo kita dengan kebaikan kita, ta' cokop rassana menurut bhâdhân kaulâ. Ponapa sè cokop? Betapa atamba-tambana kabhunga'an polè manakala kaulâ bi' ajunan sami-sami istighfarkan bersama. Kita nyo'onnaghi sapora ka Allah, ngèrèng totop pangajiân malem mangkèn panèka kalabân istighfar ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan tujuan mau ngangka'a sadhâjâ kasala'an-kasala'an sè èlakonè rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan. Manabi mangkèn èpabhunga bân Allah è kobhurânna, moghâ-moghâ ètambâ'âna tambâna kabhunga'an bân Allah, èbèrri'âna pangkat dârâjhât sè tèngghi ajunanèpon Allah. Moghâ-moghâ kobhurânna dhâddhiyâ kobhurân raudhatun min riyadil jinan, salamet nojjhu dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng asareng. Astaghfirullah rabbal baraya. Ya Allah, salamettaghi rèng seppo duwâ' abdhina kabbhi è kobhur jhâ' sèksa'aghi, nyo'on jhâ' pamellasaghi, nyo'on jhâ' pamellasaghi.